Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya WhatsApp group-or mu'tabar cóksiyat hazrat, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala millot Rohingyalla en amir basái goijjé. Zibá Bárot decót boro óiye, nizor dorod ar muhábbot, zatolla, koumolla, millotolla jihador tamanna, arezu, cóhoda ólor fúañre moidane hácoror moidde sófbondi óibar arezu, Allar rezamondi hásil goríbar arezu. Céc ratiyar sogór faní, gorom gorom sogór faní, ar dil bánga hañda, Allar arcót ze bare bare dákka laiggé. Allah subhanahu wa ta'ala tamam Rohingya millotor bútottún basíyore Arkanor zominor moidde muntahob goijjé ze amir, en buzír. Ibá Allah kobul no goillé, Amire muhtarom Cék Ataullah Jununi hafizahullah, e woliye kamil buzurg ibá Arkanor zominot zaiyóre mehénot gorí no faitto. Ibá to badcáhi zindigi goijjé, ziyót asíl, zeçé asíl. Feradu Faizaru gari loi duniyare matát de matát uijjíl. Tuangor decót asíl. Kintu e háfeze Kuran, e buzurg, ibáre Allah subhanahu wa ta'ala kobul gorí, añárar dile dhaker de ibáre Allah subhanahu wa ta'ala Arkanor zominolla muntahob gorí, Arkanor zominote fathaiye, en dile dhaker. Alhamdulillah, ze anjam, e 15-20 házar manúic loire ze anjam dedde, yián añára social mediar duara zani farir. Mubarakbad. E fugor manúic zun, fugor alem ulama, fugor awam pablik mastor daktor, fosimor alem ulama, awam pablik mastor daktor, uttoror doinor, Arkanor tamam manúic biyagunottún niskontho. Honókiyo ek uggwá language, uggwá cobdo biruddó acoron no gorí, ek baikko, ek amiror matahat zodi tuáñra óit faro de óile, Arkan state-or azadi tuáñralla kúb fori torur taratari onoralla intezar gorer. Bafol murubbi ól. Beci boro afsusor hotá, Rohingya millotor ulamaye keram zara asé, fuge fosime uttore doine, nefakine zendilla ulamaye keram temon ekkán hom, kúb beci ekkán hom, bicéc gorí mukayyamot ar Arkanor bútore. Fugor gún fosimor gúnor ekkána gorí óile sogor kúna sá, fosimor gún fugor gúnor ekkána gorí óile sogor kúna sá. Illa zunora Allah kobul goijjé, mokbul ulamaye keram, unor bútore endilla biyaram nai. Ibá morode mumen, ibá mokbul alem. Zar bútore endilla biyaram nai. Ahatalla ulamaye keram, onorattún aró nizore nize beci ehtiyat goron dorhar, nizore nize beci eslah goron dorhar. Eslah ói zagat gile ói fariba, ze manúicor bútore biyaram nai, mokbul amir, Arkanor zominot ze mehénot gorer, sohbotot, ibár sohbotot tákon nan dorhar mone gorir. Taalluk somporko no tákileyo gaiyabana muhabbotor uore kissú hotá social mediat hoi felair. Ar endilla mastor daktor zun illa mashallah bicakto cikkáy cikkito, adá ikká adá uikká. Endilla bicakto cikkáy cikkito ze somosto mastor daktor Rohingyar bútottu fugor gún fosimor gúnore dei no fare, fosimor gún fugor gúnore dei no fare, uttore doin dei no fare, doin uttor dei no fare. Endilla mastor daktor zara asó, nizor akhlakore mano goi. Ahéri toba gorí nizor akhlakore mano goi, nizor zindigir guná ki ki goijjó, fua hal, juwan hal, moutor bisan. Fua hal, juwan hal, bura hal, moutor bisan. Inore héyal goró. Mar feçot duniya yián táke de zaga noó. Tuáñr baf dada, tuáñr dada dadi, un giyói, tuñí bura ói giyó goi. Ehóno adawoti ducmoni loi guriba na bái? Duniya yiánot hodin, tuñí moronor fore tuáñre 200 bosór honikiye yadgiri goribo na? Yadgiri gori fare de, endilla kirdar tuñí adai goijjó ki no goró? Dui zator manúicor yadgiri, hoyek zator manúicor yadgiri ói duniyar zominot. Ek zator manúicor yadgiri zara kolamist, gobecok, kitab wagaira leikké, jayyid alem ulama, mufti muhaddis. Ónor yadgiri kiyamot foijjonto táibo. Hókkaniyotor uore. Ar kissú kolamistor yadgiri duniyait zominot táibo. Zun duniyait ar bicakto cikka cikkito, tobe dinolla kissú ói, duniyailla zotazoto kissú lekí fori giyé. Fuañsa foribo, ibar namman táibo. Tobe akérator folafolor bela ziro ar sifir óibo. Ar hodún manúic zara decor azadilla mehénot goijjíl, endilla manúicor nam kiyamot foijjonto tákibo. Zendilla onorár muntu ekkán zinda mesal pec gora za. Onorár muntu, onorá bortoman zugot deikkó de fúinno de, hañsá hañsí, bicéc gorí morhum cóhid Bongobondú Cék Mujibur Rohman. Zodi age zo, zodi arekkán age zo, 1500 bosór, 1400 bosór age zo, tóile Mokka Modinar, Arob dóular, buzurg sahabaye keram, zara duniyar zominottún jonnotor sartifiket fai, taráre diba. Kiyamot foijjonto táibo na. Ar endilla Afganor ze somosto morde mumen ól, zara duniyar zominottún giyé goi, nam táibo. Afganor itihas zetodin táibo, Mulla Umoror nam totodin táibo. Afganor itihas zetodin táibo, Osama bin Ladenor nam totodin táibo. Zodi Osama bin Laden Arobi, Arobi óileyo mehénot Afganot óiye. Allah pakor bicéc meherbani. En buzir. Manúic duniyaittún giyé goi. Yián buzáitam sair, Arkanor zominolla zara ze hozrot ol tahrik, alhamdulillah, nek kirdar adai gorer, Cék Amir Muhtaram Ataullah Jununi hafizahullah, waliye kamil buzurg, ibar nam incaallah, summa incaallah, kiyamot foijjonto táki zaibo goi. Nekkar farhezgar mumen muttaki ólor listor moidde, en buzir. Ar zara ARSA loi mukhalafot gorer, no zoinna, 11 zoinna video conference gorí, ARSAr birudde kilokal gorer, Arkan Stateor azadir birudde, tuáñrar nam táki zaibo goi háraf manúic hísabe. Ar háiriya tonzimor namor uore Yurop, Amerika, Kanada, Yurupor bibinno decot duraduri zara gorer, zatire zara besa kina gorer, rait din ek gorí felaiyó. Wallahu alam, moittokol manúic ibáre hoi no fari, zatire eibabe beso. Ó zatire besa kina goróinna hozrot ól, Allah subhanahu wa taala onárar toufik douk ahéri touba goríbar. Touba gorí firi ai. Beci din baiccó, zati besa kina bondo gor. Mosjid madrasar ze tejara bizines cúru goijjós, in bondo gor. Faik diya, goru diya, mosjid diya ze tejara cúru goijjós, bidecor zominottún ze lokkó lokkó kuthi kuthi tiya inkam gorí Rohingya millotore besa kina cúru goijjós, ei tejara bondo gor. Tui hálak óiyos, tor anewala nosol hálak óibo, tor nutfattú za fua óibo, biyagun dahait bonibo, tor hobor ziyarot goríbar sót itattú dilottú gíri naibo, tui sur asli diya, tui dahait asli diya. Allah tuáñrare toufik douk. Arkanor zominot ze tahrik uiththé, alhamdulillah, mokbul tahrik. Allar wali ólor jomaat, buzurg ólor jomaat, jomaate sahabar ek nomuna mission, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Ei Allar wali ólor jomaator fuare sob bondi ó, hátar bondi ó, tamam Rohingya. Zalem Buddhist governmentor kutta fiçoni de Arkan state ttu bair gor, Banglar dhahe arek stateor jonmo de, Muslim doula barok. Proyozone Bangladecor odur bobiccotor business project bonibo. Ham yián gorí lo. Noóile Rohingya millot tuáñrar háin nai, noóile tuáñrare fura duniyaiye gohó tuli besibo, zikka zabikka tonot zuliya beizzoti. Dur dur sai sai óibi. Allah subhanahu wa taala buziyóre amol goríbar toufik douk.